السلام عليكم. La Laque حليمة سارة، club Aqua Pro، athlète في ال tir sur cible. J'ai classé la première place، وهذه la discipline جديده، و ça fait 2 ans ملي بديت déjà نتريني مع le club Aqua Pro مع le coach شاهين. تسمى le coach تاعكم هو شاهين؟ Le coach شاهين، و grâce à lui تلاقينا هذه résultats و les entraînements تاعه و les conseils تاعه، وهي حاجة جديده، discipline جديدة surtout pour les femmes. Normalement c'est la première fois يديروا هذه la discipline. درنا la première manche la fois passée، وهذه la deuxième manche، والحمد لله فاتت غايه، و merci pour l'organisateur. انت كيف تبغيتي هذا كيف تبغيتي هذا la discipline؟ Bon، الاولى سيت معاهم. كنتي nageuse؟ كنت دير natation، و je suis déjà monitrice de natation، و سيت معاهم apnée، ومن بعد كي قدرت روحي apnée بديت مع le coach tir، والحمد لله ça marche. تسمى هذه كثر هي الناس اللي يمارسوا ال natation اللي يبغوا هذه la discipline؟ Oui، كاع le sport aquatique، اللي كاع les intéressés بال sport aquatique normalement كاع تساعدهم، ولا حاجة تاع la chasse ولا. هيا، انت راكي شنو الطموحات تاعك؟ راكي متمنيه؟ ان شاء الله نوصلوا l'équipe nationale، pourquoi pas. هيا، وها راه جاية ال championnat national اللي غادي ندير هنا في الوهران. ان شاء الله. Est-ce que راه غادي تاكد محضرة لها؟ ان شاء الله رانا نديروا la préparation، ان شاء الله هذه خطره راهي فاتت غايه، وان شاء الله participer معاهم في l'équipe nationale ونوصلوا. هيا، شكون اللي كي تشكرك؟ ونشكروا les coachs، coach شاهين و coach علي بزاف، merci beaucoup coach علي و coach شاهين، merci beaucoup parce que grâce à eux وصلنا زعما لهادي résultats، préparation، travail physique وكاع. شنو هو الشعور تاعك اللي ديتي الميداليه؟ المرتبة الاولى؟ فرحت وكاع. كيف فرحانة؟ Bien sûr. وهذه غادي تحمسك؟ ان شاء الله نوصلوا ان شاء الله. هيا.